Aski urikipanaya, yatichiri, kullakanaka, jilatanaka. Buenos días, licenciado, hermanas, hermanos. Nayaxa Lucía Milagros Carrera Mendoza satätwa. Yo me llamo Lucía Milagros Carrera Mendoza. Nayaxa Udawol jach'a yatiñutana yatiqta. Yo estoy estudiando en la Udawol. Nayaxa medicina yatiqta. Yo estoy estudiando la carrera de medicina. Nayaxa La Paz sede markankiritwa. Yo soy de la sede de La Paz. Jichhüru yatiqañäni marana pachanakapa. Hoy aprendamos las estaciones del año. ¡Vamos! Pänchiri, primavera. Jallu pacha, verano. Waña pacha, otoño. Taya pacha, invierno. Yuspagara, gracias. Jikisiñkama, kullakanaka, jilatanaka. Hasta luego, hermanas, hermanos.